Hola, soy Camilo Salinas y así suena el teclado. Así suena el teclado. El teclado viene de la familia del piano. Es una reproducción moderna de lo que es este instrumento tan antiguo que todos conocen como piano forte. En lo que se diferencia el piano al teclado, el piano es un mueble de madera con cuerdas donde sus teclas percuten estas cuerdas. El teclado, en vez, es un instrumento electrónico que imita al piano. El teclado funciona de la siguiente manera. Cada de estas notitas van al computador y emiten el sonido que yo quiero. Yo quiero que suene el piano y suena el piano. Yo le digo que suene el órgano y suena el órgano. Con los 10 dedos y estas dos manos yo puedo acompañarme con la mano izquierda y con la mano derecha puedo hacer una melodía. También puedo hacer al revés. Mi mano derecha puede acompañar y puedo hacer la melodía con la izquierda. Los teclados también traen un pedal. Y así como teníamos las notas, el pedal ayuda a mantener sostenidas las notas. ¿Cómo conociste el teclado? Yo conocí el teclado porque desde chiquitito tocaba piano y cuando empecé a tocar con los grupos musicales en los cuales empezaba a crear música, no podía llevarme el piano y ahí conocí el teclado que me solucionó el problema de no andar acarreando un piano para todos los lados. ¿Cómo aprendiste a tocar el teclado? Aprendí a tocar el teclado ocupando todos los conocimientos que había estudiado con el piano y simplemente los trasladé arriba de este instrumento electrónico y todo funcionó. Lo que más me gusta del teclado es que yo puedo tocar fuerte y puedo tocar despacio. Con el teclado se puede tocar toda la música que se haya hecho en el mundo hasta ahora y se puede hacer toda la música que se tenga que hacer en el futuro.